Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ruac in dee kuën kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, canɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö ci Kɔaŋ Cuɔr Alɛy cɛ mal cɛ ji̱ thiec ɛn ɣöö dee mal derɛ ti thi̱n. Kɛ nhiam, mɛn bia ŋa̱c, ni tëë nak na kä Nasir kä ŋa̱ni. Kɔaŋ Cuɔr Alɛy ɛ ŋa̱c jɛ kä mɔ. Ɛn kä ŋu kui̱ny kɛ jɛ mɔ, ɛ la governor duŋ Greater Upper Nile State. Cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ nɛn ku kɛn celebrate, ɛ ca governor Nuɛri ca jɛ kuany. Ɛ reason ɛ da̱a̱n ɛ kuany kɛ jɛ. Kui̱ yɛn. Ɛn ɣöö jɛn kuany kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ Nuɛri, ɛ bɛ kɛ mi näk kiɛ bɛ Nuɛri bikɛ rɔ̱diɛn näk kɛn kä rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö jɛn tactic da̱a̱n ɛn use Kiir Mayardit ɛ. For your information, Kɔaŋ Cuɔr Alɛy ca kuany ni jɛ lo̱ kuäär mi gɔaa, kuany kɛ jɛ lo̱ bɛ Nuɛri bɛ kɛ näk. Bɛ Nuɛri bɛ kɛ kuɔth. Cɛ nɛn tämɛ tëëkɛ ni ti lat ɛn ɣöö kɛ ni cuŋ kɛn kɛɛl kɛ jɛ ni ti la ciɛ mani. You know, forgetting mi pay lat gua̱a̱th mi pay na näk chemical Kiir Mayardit. You know, ruani jɛn kä Jubɛ ɛn ɣöö bi nɛy ben rɛy wec kä Nasir. Bikɛ dec ni ja̱a̱n bi kɛn kɛ nööŋ ba station rɔ̱diɛn ba nyɔk mi la̱t kɛ jɛ kä Nasir. MDN ɛ ɣöö bikɛ te kä Nasir ci ɣöö tɔ tëë kɛ mal mi nööŋ kɛn jɛ. Nyɔk mi cia liŋ kä message ni kɛ tit kɔn latdɛ. Even the recent message ki meeting a pay carried out kä Greater Upper Nile State kä Malakal. Cɛ lat ni ɣöö cɛ gɔaa ni ɣöö dee hali dee kɛn kum dee kɛn yuat mac. Tëëk mi kualɛ gɛy ni ɣöö hali yɔɔt kɛn kum mac dee kä kumɛ jɛn näk hali mɔ. So mi ɛ ram mi jäl kɛ mission Kiir Mayardit, so ram mɔ ram mi bee kɔ bɛ Nuɛri bɛ kɛ näk. Thɛr mi dɔ̱diɛn. Nyɔk kɛ nɛy ci kɛn apologize kɛ näk kɛn a gaat kä Nasir. Mi dee wi̱c Nuɛr dee cu ruëc ɛnɛ. So yɛn Nuɛr diaal mɛ näk yɛ ta̱a̱ la yɛn mi jiääk mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t kä yɛ. Mi pay tuɔk pan la yɛn cua pär wec kɛ cɛn kɛl i̱ ko̱ i̱ ca i̱ kuny kɛ kuäär la tɛth lɔcdun i̱ ko̱ i̱ ca James Dhɔk ca jɛ woc i̱ ko̱ wut tɛt kɛ ca kuäär ca jɛ ka̱m Nuɛr. I̱ jɛn kuɛn celebrate ɛn ɛ mɛ daan in kuny kɛ jɛ cia jɛ yu far wec ɛ thia̱k nɔnɔ. Ɛn ɛmɛ kɔn Nuɛr diaal cɛ kɔn bi nöŋ mal. Ɛnɔ mi ci kɔn car duɔ̱p daan dee kɔn tekɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö dee mal derɛ ben, thil ram lo̱k mal, mal derɛ ben, but mal mi dee tharɛ kɛ mi dɔ̱diɛn ci kɛ mɛ lat kɛ kä social media kɛn ri kɔn mɛt kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ɛ yɛn i̱ kumɛ mi wee yɔ dee ni ti wee tɔni dee ni tin ca jak Kiir Mayardit ɛ kɔn cikɛ yɔ̱n mac kɔn cikɛ tuɔk ko̱r. Nɛy ti ci yɛ näk mi bekɛ ɛŋu guic mɔn ɣöö bi kɛn bi la̱t bi kɛn kɛ ɣöö bikɛ bi jiöŋ ji̱ malɛ. Ci ŋäc jɛn ɣöö jäl kɛn kɛ mission dɔ̱diɛn mission kɛ ɣöö bikɛ na bi kɛn kɛ näk. Kä mi pay na näk gua̱a̱th mi kɛ rɛy nhial ji̱ Uganda. Uganda ni kɛn näk na kɛn nɛy ti kɔn ti la ja̱a̱ŋ. So mi ji̱ Nuɛr mi ku contribute kä lia̱a̱ Nuɛri. Ala future, ɛ future mi bi dak mɛth kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ. Ci Nuɛri cikɛ lɛ ŋot kɛ mi nin kɛn. Mi thia̱a̱ i̱ dɔ̱ŋ ba ji̱ support ci muɔr puɔ̱ny ci muɔr pa̱ny kɛn kɛn in kɔn in bi ji̱ moc kɛ riɛk gua̱a̱th ɛ bee. Kɛ näk kɛ i̱ kä jiök kɛ ti nhɔkä. Aw ji̱n mi nhɔkä kɛ dee ilɛ go̱r nɔ dee ikɛ lɛ moc riɛk. Mɛn bia ti̱i̱t ɛ gɔaa Kɔaŋ Cuɔr Alɛy thilɛ mal bee kɛ jɛ. Mi tëë mal bee kɛ jɛ, bɛ lɛ ben kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. But ɛn tämɛ thilɛ mi cualɛ mal. Kɛ lia̱a̱ Nuɛr ni ti ŋuan mi tëë lɔcdiɛn i̱ kɛ ci ca na näk kä Nasir. Bi lɔcdiɛn cu tɛth i̱ kɛ tëë kuäär mi ca nööŋ. Ma ŋa̱th jɛ ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r nɛmɛ bä ben i̱ tuɔɔk kä yɛ gua̱a̱th ɛn bee kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r la lɛt i̱ ciɛ jɛ bä ben kä yɛn i̱ ti kɔn tin dual kɛ nɛy tɔ̱nɛ. Duŋ mi jäl Nuɛri kɛl ɛ ca yɛ bi da̱a̱k kɛ kui̱ politikä. Yɛn Nuɛri ci yɛn nɛy ti kɔn dee lop go̱o̱r ɣöö nɛ gɛr dun kɛ politik. Nɛy ja̱a̱ŋ ci kɛn yɛ ci kɛn i̱ kui̱c ɛn ɣöö cia thil luɔt. Jɛn mi la kɛn yan jakä ɣöö biar näk kɛ kɔr dun cia car ɣöö duɔ̱ɔ̱pdiɛn kuan i̱ destroy kɛ jɛ mɔ ja̱a̱ŋ. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ku ja̱a̱ŋ ku wun al use kɛ jɛ in middle of crisis. Kuany kɛ kuan Nuɛri bikɛ Nuɛri ben nöŋ mal. How? What kind of peace is that? Kɛ ciɛ leadership. Ji̱n mi kuany ji̱ bi näk nɔmɔ ciɛ leadership. So ɛni banɛ jɛ kä mi dɔ̱diɛn. But guicɛ tharɛ ɛ guan nɛmɛ ni jɛn.